Usuario di 24ora.com, un bon y feliz mainta. Nos ta directamente for di All to Car, caminda cu nos tin Gilbert, kende ta bay conta nos, mirando cu All to Car ta birando dia pa dia mas grandi, awor nos ta den departamento di parts. Conta nos, Gilbert, con bay? Correcto. Kinana un bes mas na All to Car, kinan bo por mira e official department di parts. Akinana bo ta mira claramente cu All to Car tin parts. Nos tin mas di 9000 diferente tipo nan di locual cu ta parti nan cu parts pa diferente tipo di vehiculo nan cu nos ta ofrece kinana na All to Car. Y tambe door cu nos tin tanto modelo nan di vehiculo nan cu nos tin, aki nan ta pesey nos ta enfoca ariba tur locual ta parti di parts. Pero tambe tin persona ta puntra tur locual cu tin di haber cu parts, boso tin garage? Awel, kinanan na All to Car nos tin experto nan cu ta pasa pa tur locual ta e curso na Thailand y tambe locual ta na China pa asina enfoca ariba locual ta parti di garage. Y pesey bo ta mira nos tecnico nan completamente tur dia yen yen pa locual ta kinana na All to Car, bo ta mira nan ta trahando, nan ta deal cu tur locual ta vehiculo nan y no solamente di nos marca, pero tambe tur otro vehiculo nan cu bin kinana semper ta welcome y nos ta yuda nan pa locual ta parti di nan vehiculo. Y pesey nos kier invita bo kinana na All to Car pasobra e garage ta bezig, ta creciendo y tambe bo ta mira tambe nos tin laboratorio pa locual ta parti di electric. Esey ta significa cu abo por confia kinana na All to Car pa asina por yuda bo cu bo vehiculo. Na All to Car no ta worry cu marca, e mecanico nan cu nos tin ta experto nan cu ta sa kiko ta e auto y tur ta certifica aki. Tur mecanico cu bo mira akinan ta mecanico nan certifica. Pero laga mi duna bo mas informacion pa si nos tin modelo nan nobo di aki na All to Car. Correcto, nos ta bay introduci tur locual ta parti comercial, vehiculo nan cu bo ta bay mira e ta cuminsa na solamente 39.990. Ta na unda mas bo ta bay un vehiculo nan asina top y tambe cu ta di bon calidad. Y pesey garantia ta un dia cu bo por conta cu All to Car. Y pesey nos kier invita bo pa bin na All to Car pa asina por mira tur locual ta e vehiculo nan cu awe nos ta bay introduci cerca bo. Y by the way, aki na All to Car nan tin un showroom mas grandi mes, kiermen aki nan bo ta keda cana, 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 pasobra tin tur modelo di auto y nos tin Renald Cruz, kende ta bay conta nos kiko nos ta aki nan. Si, correcto. Mas nos papia caba di parti di comercial, unda cu bo por haya truck, vans nan y van di cargo, pa asina bo por hiba hende, transporta carga, tur esey nan, pa tanto negoshi nan como organisacion, mas bo por aki tras nan, nos tin un DFCK, cual ta un auto unda bo por transporta producto nan frio. Bo ta wak tambe no solamente e ta chikito, compacto, pero e ta trece tambe cu esaki ta safe gasolina, pasobra e ta un standard, y bo ta wak cu tin e parti di airco ariba. Anto, cualkier producto cu bo por tin, pa loke ta trata producto nan frio, etc., bo por transporta esaki y e tin mas o menos un 5 cubic meter patras di espacio, pa asina tambe bo por carga cualkier peso di mas o menos 1200 kilo. Anto, si en caso bo ta desea esaki pa e organisacion, compania, algo asina, tambe nos tin esaki den option pa lease. No solamente cu bo por cumpra, pero tambe bo por lease asina, asina tambe asina e facilitacion mas facil pa e negoshi. Bon, y asina aki nos ta sigui bay mustra mas di auto nan cu tin All to Car pasobra modelo nan nobo ta keda yega tur siman aki na All to Car. All to Car ta e lugar cu abo, manera bo ta bisa, tin un garage, tin su lugar nan di parts, tin un showroom completamente nobo, tin auto nan mas economico, mas barata. Aki bo ta na All to Car, cu nos, Renaldo. Si, correcto. Dus bo ta haya tur cos. Paso hasta nos tin kinana un van di pasahero, unda cu bo ta wak ta electric y ta basicamente full equipped. Mane bo wak e tin un chocolate color bani paden, dus bo por transporta tambe 7 persona y esaki tambe ta asina facil cu si bo ta un persona cu ta conduci bus, bo tin un organisacion di transporta mucha, of bo ta kisas bo kier transporta empleado di compania, esaki tambe ta posibel. Y e van aki ta trece camera dilanti, camera patras, bo tin sensor tambe dilanti, patras, bo tin Apple CarPlay, Bluetooth y full equipped pa bo por haci cualkier cos cu bo mester en cuanto bo negoshi. Pero no solamente nos tin esaki, en cuanto ta electric, Nos kier a mustra boso tambe pa loke ta trata esunnan version gasolin. Dus nos ta bay wak esey tambe awoki. Pa asina tambe bo por ripara, nos no solamente tin auto pa, den e caso aki un van pa shete hende, pero tambe nos tin vannan pa nuebe hende y pa djesun. Dus si bo wak awoki, nos por nabo un bistaso tambe pa loke ta trata e carganan cu nos tin cu transporta den un lugar cera, pero cu no tin airco patras. E auto aki cu bo ta bes ta wak bo dilanti, E ta un motor 2.0, basicamente e ta gasolin. Bo por wak parti paden y parti patras tin un schot of un divider. Unda cu e parti paden bo ta wak cu e ta bastante ekipa. Esaki ta pa carga? Corecto, esaki ta pa carga y asina tambe bo por transporta 1300 kilo patras y tin mas o menos un 7.2 cubieke meter patras di e espacio. Y again, e ta bin cu su camera patras, camera dilanti, sensor dilanti y patras, bo tin Apple Play, bo tin Bluetooth, bo tin airco, tur cos parti paden dilanti tambe. Y logicamente, si bo ta un persona ta buscando nuebe, un van di nuebe pasahero, kisas bo ta un conductor di taxi, bo ta buscando hasta di 12 pasahero, tambe nos tin e vannan cu ta un tiki mas upscale, un tiki mas luhoso, Ke mesun motor di 2.0, cuatro cilinder, pero den auto biaha aki bo nos ta haye nos ta automatic. E ta un tiki mas sofistica, pero cu ta nabo mas tanto paden tambe, sea un one color tone of bo por haya un two tone color tambe bani paden, cu ta haci un tiki mas elegante y upscale. Esaki ta e modelonan cu nos ta presentando aki, modelonan nobo na All Car cu by the way nos ta garantisa bo cu nos tin e lugar di partsnan di mas grandi aki na Aruba. Nos tin un garage completamente remodela, completamente ekipa cu profesionalnan den dje. Corectamente. Dus manera bo ta bes awa, Alto Car ta haciendo un esfuerzo no solamente pa expande, pero tambe mehora y den diferente areanan tambe pa alineacion, parts, service, pero tambe den e diversificacion di autonan cu tin, tanto comercial como particular. Dus si bo ta desea di sa mas y haya sa mas o menos no solamente con e ta sinti pa ta aden, con bo por wak e featurenan of e specsnan di auto, pasa kinan mes na Alto Car. Nos ta habri di djaluna pa djasabra di ocho or pa seis or y mei, pa asina tambe bo por haya tur detaye y bo por asina tambe bai cu e auto pa bo compania of organisacion. Bon servicio, calidad ta e garantia aki na Alto Car. Ta boso amigo servidor Eduardo Delorbe, tras di camera Kevin van Derama. Nos ta e prome den noticia.